väga paha kaitse põhimõtteliselt ja kohtunud olid väga paad ka, aga ei vilistanud meile veatma ja läks mäng ära käest. No ma ei tea, mul läks ka halvasti, sest riskiga jäänud sisse ja siis tegin paar palli kaotust ja paha mäng oli. Tervel tiimil oli paha mäng põhimõtteliselt. No väga hästi me saime teiseks, sest viimased hooajad, mis me mängisime, me olime kogu aeg neljandat ja siin me võitsime poolfinaali, siis saime finaali ja saime teise koha, see on ka väga hea. No väga hästi mängisime sel hooajal. Võitsime hitot ühe korra 20, aga no läks väga hästi. No seda ma ei tea, see juba treenerite asi, kas ma saan koondis sisse või ei saa, aga no ma tahan küll. Ma hakkan teiega pingutama suvel ja no proovin nagu pingutada ja treenis käia ja võibolla saangi koondis sisse.